Mohi e motle wa lenaneo leo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. O amohelehile he sabateng sena se molemo, sabateng sa Morena Modimo, o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng, hobane Morena Modimo o tshwaretse ditaba tse monate jwalo ka beke e nngwe le e nngwe. Tsatsing lena ditaba tsa rona di tla ka moholo wa rona Ntate Nkosinathi Miya. Ntate Miya, ako ba hlabe ka madume batho ba hao. Ke a leboha ntate Letete, ke dumedise setjhaba sohle sa bamamedi ba lenaneo lena la Sesotho Sermons and Programs. Mme re leba Modimo ka hore hape letsatsing la kajeno re file monyetla hore re kene re tlo tla re arolelanang bohobe bona le bona ka mora nako yona ena e telele hakana. Empa Modimo tsa re babaletse bohle, mme re hlonolofale bohle sabate molemo. Amen, amen. Thero ya rona sehloho seo Ntate Nkosinathi a mphileng sona ke Modimo o tla re pheteletsa. Modimo o tla re pheteletsa ke sehloho se Ntate moreri wa rona a mphileng sona. O sontso utlwa he semanoni mohi e motle, se kebe wa panya, se kebe wa tloha moo teng. Ntho ka mpang wa etsa ke hore fela o romelle bana beno le metswalle ya hao, bakereki mmoho, batswadi ba hao le baahisane, o ba romelle link ya moo shebelletseng o le teng ka Facebook kapa ka YouTube. O ba hopotsa hore nako ya lenaneo lane le monate yane e se e fihlile, ba tle se ke ba fetwa. Mohi e motle jwale o tlo ska wa ikwalla ka ditaba tse monate tsena o le mong. Ha se ke tshilo jwalo, mohi e motle e re ke o meme re inamise dihloho thapelong ha re mema monga mosebetsi ona hore a re tataise. Ha re rapeleng. Ntate halala ntate wa Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana ntate re tlile bonamelong ba maoto wa hao hape sabateng se seng hape se molemo. Re tlile ho tla ja tse wena o re phehetseng tsona. Re kopa o ko re tsholele Jehova, o re thuse hore melomo ya rona, dipelo tsa rona, dikelello le mmele ya rona e amohele dijo tsena tseo wena o tlo mo tsholela tsona ka molomo wa Ntate Nkosinathi. Ke kopa ntate ha o ntso o re tshwara, o re lokisa dipelo, le yena ntate o tshwara molomo wa hae, o tshwara mmele wa hae, hore tsohle tse tla tswa ho yena ebe fela tse tlang ho phahamisa lebitso la hao, tse approved by yourself, tseo wena ntate halelang o batlang hore re di utlwe. Hore qetellong ya letsatsi re tle re ho bile molemo hore ebe re la ka ba le wena mona, mme le yena ntate ha o ntso o bua le rona, le yena o nne o bue le yena ka ditaba tsena tseo a tlang ho di bua. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ntate Miya, ke kopa ho fetisetsa marapo ho wena ngwana mme, Morena Modimo a be le wena. Ke a leboha ntate Letete, ke a leboha. Re lebohe le babohi bohle ba keneng le rona hape tsatsing la kajeno. Re thabile haholo hore ebe re ba balwang hara ba phelang tsatsing lena. Re ba ballwang hara ba tla ba le monyetla ho utlwa ditaba tsena ka moo di tlang ho wela ka teng tsebeng tsa rona. E le ditaba tseo ka tsona di buang ka tokoloho ya batho. Ke ditaba tse buang ka pheteletso ya Modimo lefatsheng leo re leng ho lona le senang toka, lefatsheng le tletseng ka bokgopo motsotsong ona. Empa le boemong bona bo tshwanang, re ntse re phela ka tshepo. Tshepo e kgolo eo re phelang ka yona ke ya hore ka tsatsi le leng re tla bona letsoho la Modimo le kena dipakeng, ho lwanela ba fokolang, ho lopolla ba senang matla kgahlanong le dinatla tsa bonkwapo tse bonalang di theriseditse bora kgahlanong le bana ba bo rona. Re phela lefatsheng le bitswang la Afrika moo re leng teng tsatsing lena. Boholo ba rona ba mamelang lenaneo lena, tsebe tsa bona di utlwisisa puo ena e le hobane e le batho beo metso ya bona e ba supang lefatsheng kapa kontinenteng ena e bitswang Azania kapa Afrika ka moo ditaba di leng ka teng. Ditaba tsa rona di tla be di nka matla, di kolla bukeng ya moprofeta a bitswang Zakaria, kgaolo ya 2 temana ya 14, eo yena a ngolang jwalo a ipapisitse le ditaba tseo kollang bukeng ya Numere kgaolo ya 4, moo Modimo a neng a bua ka kotloloho le Moshe mohlanka wa hae a re, Moshe
bua le Aarone, o bua le Aarone mme o re ho yena ha ba bonesa mabone a tempele ba tle ba sebetse jwang. Taba tsena di hlaha nakong eo Modimo ka bana ba hae bohle ba Israele a ileng a atleha hore ba tle ba tlise nyehelo ho Modimo pele tempele ka qalella ho sebetsa. Ke mona moo e leng hore dihloho tsa meloko yohle ya Israele di ile tsa tlisa dipoho tse ileng tsa tla hlajwa, mme nyehelo tsa bona ka ho fapakana ha tsona di ile tsa bonahala di ananetswe ke Modimo ka sebele sa hae. Empa jwale barabalefi bona ba ne ba sa ka ba ballwa hara batho ba leng hore ba tla fana ka dinehelo. Taba ya qoqo ya bolelwa hore ba ile ba utlwa pelong tsa bona ho le bohloko hore na banna rona ha o sana letho leo re tla leng ho le hlahisetsa Modimo. Ka lebaka leno Modimo hore bua le Moshe, bua le Aarone wena Moshe o tle o re ho yena nakong eo a hlahisang nyehelo e leng bosebeletsi ba hae ba ho bonesa mabone. Sena ha e ke be sona se tlang ho thoba dipelo tsa bona tse utlwileng bohloko hobane ba sa kgone hore ba ka hlahisa letho. Modimo o tswela pele a re ba bele ba tsebe hape bana ba lefi hore nna Modimo ke kgethile bona ka hare ho setjhaba sohle sa Israele e tle e be nehelo bona lebitsong la bohle beo e leng bana ba batona ba tswetseng pele matsibolo ohle a Israele. Ke tla nka molefi lebitsong la Moisraele mong le mong. Ke taba ya bohlokwa haholo eo. Jwale ho ile a fihla nako e leng hore ha re ntse re bala re hlokomela hore bophelo ba bona bo ile ba sulafallwa ke bophelo ka lebaka la diketsahalo tse ileng tsa eba teng tseo re sa tlo tla re kena ho tsona tsatsing la kajeno. Ketsahalo tsena tse ileng tsa ba tlisetsa bodutu di ile tsa bonahala nakong eo dira tsa bona di fihlang ho bona, mme dira tsa bona le ha di fihla di ile tsa ba fetola makgoba, tsa ba tlisetsa kgatello, tsa ba tlisetsa ntho re ka ra e bitsang ka puo ya nalane e haufinyana puso ya bokolone. Ba ile ba fetoha batho ba tlasa puso ya kolone ya mmuso o nong o bitswa Babylon. Nakong eno ha ba welwa ke sehloho sena, ba ne ba ntse ba lebelletse hore ka tse leng la matsatsi tshepo ya hore ba tla lokollwa e tla ba teng. Empa ka nako e telele kgatello ile ya ba tuba ho fihlela boemong bo e leng hore Modimo ka letsoho la Zakaria, ka molomo wa hae Zakaria o ile a tlameha a fane ka taba ya hore ha ba tsebe hobane ke ntse ke le Modimo ke ntse ke le teng. Re tlo tla re bala buka eno ya Zakaria kgaola 2 temana ya 14 e leng yona e tshwereng taba ya rona e kgolo e reng thaba ke hona wena moradi wa Sione hobane ke tla aha ka hare ho wena ho rialo Modimo. Mme Modimo ha beha taba ena a re ho bona thaba ke hona moradi wa Sione hobane nna ke le Modimo ke tla aha ke tla bitsa sebaka sena tikoloho ya ka hobane nna Modimo ke tla boela ke be teng hara lona. Re tla hopola hore nakong ena sena se etsahalang ke ka morao hore ho senyehe tempele. Koloni yona ena ha e fihla ile a senya ditlwaelo le meetlo ya setjhaba sa Israele, ya kenya tsela tse ntjha tsa ho etsa dintho, ba tlisa bokgumamedi bo fapaneng bo fosahetseng, bokgumamedi bo e neng se ba karolo ya Israele bo bontata batho bana ba sa kang ba botseba ho fihleng ha bona batho bana bo rakolone ba Babilona lefatsheng la Israele. Ho ile hwa tlisa hore ba neng ba na le tabatabelo le thahasello ya thopollo ya setjhaba ba qetelle ba tubehile jwalo ka ha bana ba lefi ba ne ba utlwile bohloko hore banna ha re sana monyetla ho hlahisa letho le molemo ka pele Modimo, hobane re a tseba hore Bebele ya tjho e re ha tempele le siko ha hona sehlabelo se tla etswa kae kapa kae ha se sa etsetswe tempeleng. Nakong ena ke yona moo ba reng ha hona mokgwa o re ka hlahisa sehlabelo ka pele Modimo na. Jwale Modimo o re Zakaria tsebisa batho bana hore nna ke le Modimo ke re ho bona ba thabe, ba ntse ba le tlasa kgatello empa ba thabe hobane jwale nna Modimo
ke re ke atla ke tlo hara bona ditemana tse tlang pejana ho mona di re tsebisa ntho engwe ya bohlokwa e monate e thabisang e re ke tla fetola batubi ba hao seo le tlang ho tlatla monana ka tsona sekgowa ke hore fela the spoils of war ba tla fetoha moo lona le tlatla le monamenwana ka ona. Modimo ha bua le bana ba Israele o fana ka tshepo ya mofuta ona ono o tshwanang hore nakong ya kgatello ya lona le hle le seke la llela le hle le lle jwalo le ntse le kgutla hobane nna ke le Modimo ke Modimo wa phetetso ke tlo le pheteletsa. Lefatshe leo re phelang ho lona bana beso ke lefatshe le tletseng ka bokgopo empa bokgopo bo tshwanang ha se bona bo tlamehang hore ebe bo thibela melemo eo re ka bonang e le teng. Hara tse ding tsa dintho tseo re ka ra di supang ke hore ka lemo tse telele nakong eo borakolone ba ileng ba fihla naheng tsa rona tse Afrika ba ile ba tla ka tsone le leng ba nkile sethunya ka tsone le leng ba tla ba nkile bebele ke nnete ke kenya patwa ho fihleng ha bona ba ile ba fetola dintho tse ngata ba ngola nalane e ntjha e le hore fela tabatabelo tsa bona di tle di kgone hore di fihlelehe. Ho fihleng ha bona e ne ile ka tokomane e bitswang Doomsday Versus e ileng ya fa borakolone matla kapa license ya hore ba hape dinaha ba fetole dinaha masupi tsohle tse sa kang kapa tse sa tlotla di ikobela tao ya borakolone. Ka lebaka la tokomane eno ditjhaba tse ngata di ile tsa fetolwa makgoba tlasa puso ya bokolone. Ke ka lebaka lena hangata ho feta hanyanyana re fumana dinaheng tsa rona tse Afrika mona puo tse leng tsa semmuso e tla be le sekgowa se kenelletse, sejeremane se kenelletse, sepotuketsi se kenelletse, Spanish le sona se kenelletse le sefora jwalo jwalo e le dipuo tse bontshang hore borakolone ba ile ba fihla ba busa dinaha tsena. Ho fihleng ha bona ba nka matlotlo a dinaha tsena ba fetola melemo ya bona ho di fetola melemo ya bona ba ithuhisa ka bona ba fetola bana ba naha tseno makgoba letsatsing la kajeno ba santsane ba fetotswe makgoba ho hangata ho feta hanyanyana re sitwang ho ka bona tswelopele ha e se fela ha ngwane mosweu kapa lekgowa le hlaha le rena le ka se re le etsetse molemo o itseng fela matlotlo a ntse a le teng ao a leng teng bakeng sa dinaha tseno hore bana bao ba naha tseo ba tle ba lokolohe ke jona. Empa jwale tsatsing la kajeno ke lakatsa hore ke tle ho lona ka polelo e reng Modimo o tshepisa pheteletso ho batho bohle ba ileng ba tujwa. Modimo o tshepisa pheteletso ho bohle ba ileng ba sebetswa hampe. Lefatshe leo re leng ho lona ke le tletseng ka mohau o senang toka. Ha o fihla ka nqena ho bua ka mohau, ha o fihla ka nqena ho bua ka mohau, toka yona ha e phethwe. Ke rialo ke ipapisa le taba ya hore dinaha tsohle tse ileng tsa fetola dinaha tsa kolone, borakolone ba ile ba ruha. Empa tsatsing la kajeno dinaha tsohle tseo e neng di fetotswe dikolone tsatsing la kajeno di ntse di futsanehile. Naha ya Lesotho e na le dilemo tse fetang 50 borakolone ba tlohile empa letsatsing la kajeno re bona bokgopo bobodu le tlhokahalo ya toka ka ho naha ena e ntse di hlwa mekwalaba. Afrika Borwa ka tsela e tshwanang bana ba batho ba ile ba hapelwa lefatshe ba fetolwa makgoba ka mora hore makolone a tswe ka di 1940s hwa kena mmuso wa apartheid. Tsatsing la kajeno ho ntse ho sena toka e phethetsweng bana ba batsho be neng le bana ba bolefatshe. O fihla Zimbabwe ha o fihla Zimbabwe ka dilemo tsa 1980 President Mugabe a tshepisa hore o tla busetsa lefatshe baneng ba bolona empa ho ile hwa etsahala bokgopo be le hore dinaha tsa bophirima tsa fihla tsa hatella naha eno ka dikotlo qobello hore ho tle ho se ba le tokoloho bakeng sa bana ba bolefatshe. O tloha naheng ena o ya ho yane e ntse le bokgopo bo fetisisang bo bana ba batho ba ntseng ba le tlasa bona ka tlasa ntho e bitswang neo-colonialism. Empa Modimo o re ke tla le pheteletsa
mme ha re lebella hore modimo o tla re pheteletsa ka lemo se seng se hole. Modimo o tlisa pheteletso nakong eo re phelang ka yona. Modimo o tlisa pheteletso lefatsheng le re phelang ho lona, hobane ho tubeha le bokgopo le tlhokahalo ya toka di etseditswe rona lefatsheng lena. Ke ka lebaka leno modimo a tlamehang hore a tlise kahlolo ho bohle ba ileng ba tlisa bokgopo ho bana ba batho. Modimo o tshepisa tokoloho ho rona, o tshepisa hape ka lentswe la hae a re, bona ke beile ka pele ho wena lefu le bophelo, sena se re ho nna le wena. Modimo o re file bolokolohi, ha beha motho hore e tle be yena mohatelli kapa motataisi wa hore o tlo tseba ho etsa ho hong ho itseng. Modimo o itlisitse ka sebele sa hae ho ineha, ho iketsa karolo ya rona. Jwale ntho e monate ka ho fetisisa e hlahang bukeng ya Zakaria o re, Sione a tsebe, moradi wa ka wa Sione a tsebe, hobane nna ka sebele sa ka ke tlo aha hara lona, ke tlo ba karolo ya lona, mme bohle beo e ne le dira ho lona ke tla le pheteletsa ho bona. Ho bohloko ho utlwa kapa ho bona bana ba batho ba hatellwa naheng eo ba e bitsang hore ke a bo bona. Eba ba leng boholong ba itholela jwalo ka ha o etsa le letho, ba ile banka teke yaba ba rekisa bana ba bo bona. Dikepe tsa fihla tsa banka tsa ba lebisa mafatsheng a America, Europa le dinaheng tse ding tsa botjhabela bo haufi, ba fetolwa makgoba ka nako e telele. Yaba ba neng ba le boeteleng pele ba itholela fela. Ke ba fokolang ba ileng ba nka kgato ya ho kena dipakeng ho lwantsha bokgopo bo neng bo etsetswa bana ba batho ka nako eno. Ho tloha mabopong a neng a le teng bophirimela bo hole ba Afrika e hodimo, mabopong a Afrika ena e tlase, mabopong a Afrika e ka botjhabela, moo ka lebaka la bokgopo ba mapotoketsi ka botjhabela ho ileng hwa eba le batho ba neng ba baleha lerumo le sethunya, ba baleha kgodi ya dithunya, ba baleha dikanono, ba baleha ho haptjwa le ho fetolwa makgoba. Yaba makgowa a tshwanang bana bana ba bo rona ba nka dipene ba ngola ba re e ne le ntwa ya bana ba thari, ba e rea lebitso la difaqane. Nnete e salang ke ya hore e ne le kgapo e fetolang bana ba Modimo makgoba. Empa le ka hare ho boemo bona bo tshwanang, Modimo o re le ha e se hona jwale ke tla le tlisetsa pholoho. O re tlisetsa batho be kang Zakaria, o re tlisetsa batho be kang Moshe ho re tsebisa ditaba tsatsing la kajeno, hore tsebang ke hona maimeng eo le leng ho ona le le ditjhaba. Ke tla le tlisetsa pholoho, ha ke no e tlisa fela, ke tla e tlisa ka ho otla ba neng ba le lelekisa. Ke tla tla ke otla bohle ba neng ba le fetola makgoba, ba le fetotse dinyamatsana tse neng di tsongwa ka dintja le dikatse, di tsongwa hohle moo di leng hona teng. Modimo o re ke a tla ho tla le pheteletsa. Modimo o re ke tlo aha hara lona, mme ha tjho jwalo ke a re ho rona toka e tla phethwa. Mme tabatabelo ya rona ho feta eng kapa eng a ke be toka ho feta ho eng kapa eng, hobane toka ha e phethwa kgotso e tla ba e sa feleng. Empa kgotso ya mamphediphedi e tla mona moo re tlosang toka tulong tsa yona, moo re behang ho hong lebitsong la toka, e ba jwale Modimo yena e ka re ha ba hola ha se Modimo wa toka. Hona ho ile wa qetelletse ho kentse ka ho rona diphapang le dintwa, mme ka kgona re kgwe tseleng tseno tse jwalo, e le hore lebitsong la toka, lebitsong la kgotso e Modimo a tshepisitseng yona, re tle re boele re e bona. Zakaria ha ngola tjena o ipapisitse le polelo e leng boprofeta mantsweng a Moshe bukeng ya Deuteronomy chapter 4, ha re nakong eo wena Aarone le bahlahlami ba hao
le hlahisang tshebeletso ya Modimo ka ho kgantsha mabone a tempele e tle e be lehlwekile. Mme nakong eo Aarone ba neng ba tlisa nyehelo ho Modimo ka bosebeletsi ba tempele, pele ba etsa jwalo ho ile etsahala ntho e makatsang e ntle ka tsela e kgethehileng. Ba ile ba tla bana ba lefi kaofela ba bokana mona, Israel ya tla le yona ya ba beha matsoho, ya ba Israel ha qeta ba beha matsoho ho bona hwa kgethollwa ka ho bona ba priester, hwa ba le balefi le ba priester ka nqena e leng bana ba Aarone. Mme hloho ya bana ba Aarone e tla dula e ntse e le yona eo e leng eng na, e tla dula ntse e le yena mopriester e moholo. Taba ena re bona hape hore mona re ne re fuwa taba ya se etsahalang le se tla boela se etsahale ka mora hore puso e nngwe hape ya koloni e fihle ka ho lefatshe la Israel. Hwa fihla Roma ha e fihla e tlisa puso ya koloni le yona, ho ile wa hlaha bahlankana ntshwarela ine le pusong ya Makgerike. Ka mora hore Makgerike a fihle le ona, banna bana be neng e le ditlolo tsa Aarone le tsona ba neng ba bitswa Makabeya nakong eno, ba ile ba nka ka natla ho lwantsha bokgopo bo neng bo le teng, ba tlatla ba kgantsha mabone a tempele hape hobane jwale o ne ba se ba sa dumellwa hore ba ka etsa sebeletso ya mofuta o jwalo. Empa Modimo a tlisa pheteletso e hlaha hona ka hare ho setjhaba. Tsatsing lena ngwaneso le yona kgaitsedi, tseba ke hona hore Modimo o tshepetse wena ho tlisa phetoho ka hare ho naha le tikoloho o phelang ho yona. Ha ra tlameha ho lebella mang ya hlahang kae. Modimo o tshepetse wena, ke ka lebaka lena tsatsing lena o utlwa molaetsa ona. Modimo o tshepetse wena hore o hlahe ka hare ho setjhaba sa heno, o tlise phetoho. Kgotso e tla ba teng ha wena o nka kgato, wena o nka karolo hore Modimo a tla tlise pheteletso. Patala bakeng sa tsona tse mpe tse kgopotsehileng tsa etsetswa bana ba batho a di ka kgona di boele di etsahale. Tsatsing la kajeno Sabateng ena ke Sabata e kgolo, ke phomolo e kgolo ya Morena, moo ka yona re lebelletseng, moo re ithutang ditaba tsa pheteletso, moo re ithutang hore Modimo a keke a lesa motho ya entseng bokgopo hore a tla phele halelele ka bokgopo bo tshwanang toka e sa ka ya phethwa. Modimo o pheta a re ke tla o tla bana ka lebaka la bokgopo ba batswadi ba bona. Modimo o pheta hape a re empa jwale ke hauhela ba nthatang melokong ho isa melokong. Modimo o tla pheteletsa bana ba hae ba mo utlwang. Dira tsa rona di re tetse hare, e ka hola ke dipholo tsa bashane tseo di re supileng ka dinaka tsa tsona, empa Modimo hore le boemong bona bono ke tla hlahisa ka hare ho lona batho ba kekeng ba tshaba, batho ba nang le sebete sa hore ba tla ema kgahlanong le ntwa e tshabehileng, empa ba itshabelang bona, empa ba e leng makwala bona. Modimo re ha e sebetse ka makwala. Ke kgoeletso, ke thapedi tsatsing la kajeno hore Modimo ha se a lokile jwale, ka sekgowa ba re he is ready. Modimo o se a lokile, a emetse hore rona re nke kgato e le hore a tle a lokolle setjhaba sa Afrika ka rona. O se a hlahisitse le dinaheng tse ding ba seng ba amohetse pitso ena. Letsatsing la kajeno o boela a hlaha hape ho rona hore amohelang pitso ena e le hore le tle le lokolohe, le tle le lokolle ba bang. Mme tsatsing la kajeno kgosi ya bitsa ya meketsa, ba re siya memeza isilo, siya memeza isilo sitse, ya bua, ya tleruma, ya tlerola, ke tau e leng ona ye busang, ke ngwenyama e a memeza. Letsatsing la kajeno e re nkutlweng le tle le utlwe, hobane nako eo Modimo a be le pheteletsang ka yona ha se ho sasa, empa pheteletso ya lona ke ya kajeno. Ha re bue boprofeta ba ka ho sasa, re bua ka ketsahalo ya tsatsing la kajeno hore Modimo o se a le malala a laotswe hore a ka lokolla mabotho a hae, a leng nna e leng wena, a fileng ba bang boetelli pele hore ba tle ba nke ka natla mabotho ana ho isa lefatshe le bohle tokolohong. Bohle ba ileng ba utlwa lentswe la Modimo ba ile ba fetolwa ke lona. Ke rapela le wena tsatsing la kajeno ngwaneso ya ratehileng hore a re ke se ke ra ba tla ema ka pele tokoloho le pheteletso ya Modimo, hobane ha e tla
bohle ba emang ka pele ya ba ripitla, empa bohle ba ikemiseditseng ho sebetsa le Modimo hore toka e tle e phethwe, Modimo o tla ba hlonolofatsa. Ke rapela le wena hohle moo leng hona teng, hobane tokolo ya naha ya bo rona, tokolo ya bana ba bo rona ha e no tliswa ke nkotsatsa e ngwe ya itseng kae kae. Tokolo ya rona ha e no tliswa ke mang eo re sa mo tsebeng kae. Modimo o sebetsa ka batho, Modimo o sebedisa batho. Inehele hore a tla o sebeletse ka ho bula pelo ya hao hore o tlo mo utlwe ha bua le wena. Tsebe tsa hao di tle di ske tsa ba tse thibehileng, tsa ba tutu ha Modimo a bitsa pelong ya hao. Menyako ya pelo tsa lona a ke e bulehe, mme re ke re nke ka natla re shebe moo re leng hona teng hore na banna Modimo ona ka rata re ka sohle hakana. Ho tle ho se ke a thuyalo, empa letsoho la Modimo le ke le ame dipelo tsa bohle ba mametseng, mme ba tle ba bone tlhokahalo ya hore ba tle ba nke karolo tokolohong ya setjhaba sa bo rona. Ha qale metseng, di qale ka tlung, di fihle metseng, di tlohe motseng, di tla ya tikolohong, di tla tloha tikolohong, di fihle diterekeng, di tlohe diterekeng, di fihle boemong ba naha, di fetele boemong ba naha. Ke pitso e tla arabelwa le boemong ba region e kgolo, ho tloha mono nke kontinente kaofela e tle be lesedi le tla tjhabisetsa lefatshe lohle, hobane Modimo a ile a mapelo ya a le mong eo e leng hore o ile a arabela. Ha re lokoloheng kelellong, re tla lokoloha moyeng, re tle re lokolohe le mmeleng ya rona. Modimo a letse hantle a le hlonolofatse, a le nehe molemo o sa feleng. Ha re nka karolo ho fetole maemo a leng teng, hobane Modimo re file tshepiso ya hore bohle be ne leng dira ho rona, bohle ba ileng ba tla ka bora ho rona, o tla re pheteletsa bona, mme ha ba qake ba boela ba etsa jwalo. Ditemana di se di hlakile ka pele ho rona. Zakaria le Isaiah ba tjho ba re mono mose ho dinoka tsa Kushe, Modimo o tla tla a nka bana ba ileng ba hae, mme ba tle ho yena ba hlahise sehlabelo. Kgotso e ke be le lona e le atele. Amen. Amen, amen. Re a leboha Ntate Nia ka thuto e matla eno e re fileng le nalane ya di etsahala tsa kgale, tsa hore na ho tlile jwang hore ebe batho bana ba ile ba tla mona ba ne ba tshwere eng le tokomane difeng. Ka nnete ke taba tse monate tseo nna ka nnete ke ithutileng, ke neng ke qala le ho di utlwa. Mme re a o leboha ha o ile wa itumella hore Morena Modimo a o sebedise letsatsing lena. Amen, amen. Eya ntate, se ka Morena Modimo a ka dula a ntse a hlonolofatsa le bosebetsi ba hao le lelapa la hao ntate. Re lebohe Morena, re lebohe Morena ntate le tete le setjhaba sohle se mametseng. Ka nnete ruri mohiye motle wa Sesotho Sermons and Programs, ha re fihletse mona re fihlile pheletsong ya thero ya rona letsatsi lena. E re he ke meme ntate Mia hore a ke a re kwalle ka thapelo pele re etsa tse tlang ka morao teng tse qetellang. Ha re rapeleng moloki ya lerato ntate ya leng ha ile hodimo re o leboha le letsatsing la kajeno ka monyetla o re fang ona hore re hlahe ka pele ho wena. O re file molaetsa, o re file sebete, o re file bohlale wa re fa tsohle, mme o tlohelletse rona ho etsa kgetho. Empa ka hodimo ho tsohle re na le hore re itshabelle ke seo e seng e le lelomolo hara rona, e leng letswalo. Ha ko tlose letswalo pelong tsa bana ba hao, o ko kenye sebete, o ko kenye ka ho bona, o kenye ka hare ho rona moya wa hao, moya o tla tlisa tokolo bakeng sa bana ba bo rona. Ebe ha Moshe yana ka itshabella, e ka ba Israel ka belokudi na? Ebe ha Joshua a ile a itshabella, na ba ka ba kene ka hare lefatshe la Kanana? Na ha Joshua na ka tshaba, na ba ka ba lokolohile Babilona? Zerubabele na hana ka itshabella, ho ka ba le ho bile le phetoho ya mofuta ofe? Ke rona kajeno, ha se bona. Haebe ke rona,
le rona a re ke re di masene re di bohlale a ke re be le sebete re tle re lokolle bana ba bo rona hobane re file dihlomo tsohle mme ha o so re file dihlomo le boetelli pele ra rabela thumo ena ka hore morena roma rona mme re se re le malalalaotswe tlotla le poko le lebitso la hao jwalo ka o sa enkae amen. Amen, amen. Re a leboha ntate Nkosinathi. Mohi e motle wa Sotho Sermons and Programs. Ha re se re le mona re se re fela re fihlile pheletsong ya mosebetsi wa rona letsatsi lena. E re ke lebohe wena mohi e motle ka nako eo dulang o ipha yona hore o tlo ba le rona, o tlo ithuta le rona, o tlo kga metsi ana a maphodi a tswang sedibeng sa Morena Modimo beke le beke. E se ka Morena Modimo a ka dula o hlonolofatsa a o aha a dula a ntse a o fa tsebo le hore o be le katamelo e betere ho yena le ho tseba betere ka yena beke le beke ha o ntso o ithuta ka ditaba tsena. E re ke tle ke lebohe le bana ba emeng ka moraka bao ke ntseng ke sebetsa le bona ao ke kgaitsedi ya rona ke mme Mmamojela Selebalo ke ntate Seiso Mokuditi le ntate Mohibele Thapa. Ke bana beso ke a le leboha ha le ntse le tshwere ka thata le re tshwarisitse mosebetsing mona. Ya reng ho wena madume ho fihlela re teana nako e tlang mohi e motle ke wa hao wa ka mehla ke thapelwa le tete ke letete la mohale ke mohale wa dibenyane ya tsebang ka lebitso la mokgatjhane e le yena wa pete ho fihlela re teana hape nako e tlang e tshwe kgotso.